Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin sopi James Kipgen a kon gollui thusim khat ihin ngaikhom kit diu ahi. Hiche thusim hi u le nao kah a kithangthip to jeh a kiboina le malai pu le pate ana chondan ho jong tampi ahung kisun tan. Hijeh chun abul a pat achaina chan lunglut tah a hin ngai diuvin temna kahin nei e. Ahile tun thusim chu ana pan taute. Thinglhang kho khat a hin haosate insung khat hi ana um in ahi. Hiche insunga chun pasal ucha ni aum lhonin, alenpa min chu Vumthang akitin ahi. Ipi jeh a apun Vumthang tia ana minsah ham itile, angailut tah atupa hi molvum banga hung lal ding, mi jousen avetsang ding, jatah a hung khanglen ding, ahinkho bei jou geiya jong vannoi pumpi a amin kithang jing ding tia apupan Vumthang tia ana sah ahi. Alangkhat a Vumthang noiya pa chu Tilthang akiti kit in ahi. Amapa hi Tilthang akisah lona pen hi ahile, ama hin amihina a thil khat agelgel jing ding, atup le adoi, amu masang sea koima ngailouva ama le ama kitil ding, alungtup molso ding, hitia amihina chu leiset pumpi a kithang ding tia hi apupa in ana sahpeh khat chu ahi kit e. Ahile hitia thinglhang kho cheng khat ahi jeh u chun, amani ucha jong thinglhang kho chonga chun ahung khanglen lhonin, kho ahin het nuna kipat chun koima dang ngaicha louvin amani ucha bou chu ahung kivop to peh lhonin ahile, amihina hon chu akihachil chet lhon tan ahi. Nikhat hi amani jong vadunga nga man ding chun agache lhonin ahile, Vumthang hi anaopa sanga mimo jep ahi jeh chun, anaopa nung chu apha jou himhim pon. Hijeh chun aman jong, Boi, ol ol in che nai te, nanung kan daldal na in kalal val tai, atin ahile, anaopa Tilthang in jong, He u, nahi te nop peh le iti jong hepa nakhel ding ham? Se le pha le hepa haosa lentah khat hi a, hepa khel ding chu mi fel hi ding, chihna thepna jong anei ding chu me, kihambol in, tin ahou tan ahile, Vumthang in jong, Boi, ibailo ding ham? Hepa khel dinga kalhin lou le nangin nakhel ding hita chu me, atin aga dai in ahile, Tilthang chu ima jouse agel thupi ahi jeh chun, aupan asei chu akimelchih jing tan ahi. Phalna nikho ahung chalchal in ahile, amani jong ahung khanglen lhon tan, gollhang hinkho ahin mang pan lhon tan ahi. Alangkhat a amani ucha hi haosa cha ahi lhon na banjom in, melhoi tah le tahsa lhingsel mi jong ahi gel lhonin, amani ucha somgal let jina mun a chu khosung nungah seh hitalouva, khovel a nungah ho jong Vumthang le Tilthang umna som in chu ateh tom in akisedim jiuvin ahi. Hiche khanglai a chu somlen kiti hi pasal hon ana bol jiu ahin, hinlah Vumthang teni ucha chu somleng a ache jiu lhon vang chun, nungah ho joh chu amani ahel ding joh chun som in ahin jon jiuvin ahi. Alangkhat a nungah abang khat chun Vumthang teni ucha ponmong ahal neo khat ahin kibol lhah jiuvin, aloi nungah ho koma, Ka u Vumthang in ponse mong ngailut jal in eipeh e, ati jiuvin ahile, nungah dang ho chun otcha thei ji lheh un ahi. Jingkah an neh jou le Vumthang le Tilthang chu mi phatah ahi lhon jeh chun, khosunga meithai ho natong lal ho chu akithopi jiu lhonin ahile, khosunga chun mi lungset jong achang lhonin, chule meithai tehse hon amani ucha chu phatthei aboh jiuvin ahile, amani ucha jong thilpha bolna lama chun vangphatna tincheng in ajui jing lhonin ahi. Nilhah ahung hi teng, Vumthang le anaopa jong som in in kholai agaleng jiu lhonin ahile, nungah ho chun Vumthang te ucha sam pot ding chu akichu tho jiuvin, pasal dang ho chun sam thao ding ahin kichoi jiuvin, ahinlah Vumthang le Tilthang a ding chun sam thao namtui tahtah chu nungah hon ahin choipeh jiuvin, hitichun amani jong hinkho nom ahin mangto peh lhonin ahi. Alangkhat a apa jong tehlangin amano tah jeh chun, nikhat apan jong achate ni chu akouvin hitin aseitai. Chate ni, nangni jong ji nei thei nahi lhon tan, ahithei ding le ji neidoh lhonin lang, Vumthang in haosa hina hi eikheldoh dingin kanom e, atin ahile, amani jong ji nei ding chu akigong lhon tan ahi. Lhakhat jou langin Vumthang le Tilthang in jong khosung mite le khojet khovei a nungah ho koma chun nilhah le som in a aji lhon ding, akilhen lhon ding thu chu aphongdoh lhon tan ahile, hiche thu ajaphachan chun Vumthang le Tilthang ji ding kinem ta hung nungah ho chu nilhah lhah chun som in teh leu chun ahung kikhom un, anu le pa cheh u toh ahung kon tha tauvin. Hiti chun nungah melhoi a hoi chule incheng ho chu Vumthang ahilouleh Tilthang ji ding chu kinem tan angah jing tauvin. Hipet tah chun Vumthang le Tilthang chu som in alailung tah chun ahung ding lhonin, nungah ho lah chu ave lele lhonin ahile, Vumthang pa haosapu chun Vumthang koma chun, Vumthang, nanga nu ding chu hoiche khuba hitam, atin ahile, Vumthang in jong, He pa, som in sunga hin kami holnu kamu poi, ole ba polanga tou hidem, atin ahile, polanga nungah ho chu ahung ao lah lah jeng un, Vumthang jong polanga chun aga potdoh in ahile, kem chunga nungah khat aning lang tah a tou chu amun, aman jong, Vo Tonsing, aga tin ahile, nungah melhoi tah Tonsing chu kiphalam tah in ahung meseuvin ahile, hichun Vumthang in jong, He pa, ama khu hi Tonsing khu kaji dingin kakilhen e, ati tai. Gah het ding khat chu Tonsing kiti nungah nu hi Vumthang haosatna kho a, khochaga hin apa um talou, anu toh bou chenga genthei tah a kivahte khat chu ana hin ahile, ahung kon nupi upa ho le nungah ho chu Vumthang in miho athem ching ho alhen louva, hiche meithainu chanu bou alhen alheng e atiuvin, mi jouse lungdonna le Vumthang oimona anei soh kei uvin ahi. Alangkhat a Vumthang in mi jouse lungdonna chu ahetpeh jeh chun, lhasam in hitin ahin sam tai. Ken ipi dinga Tonsing kalhen ham katile, Tonsing hi som in kageh kipatna, som in a kamu khah lou, anu toh bou geh khom hin, hiche chung chona koima pasal in atoh khah lou, ama jong pasal sampot kha lou hin, amanu hi amelhoina bana pasal chunga kisubuh kha lou hijeh a, ama hi kalhen ahi, ahin tin ahile, nupi upa ho chun Vumthang in alheng them in, alheng kha lheh e atiuvin, akipapi lheh uvin ahi. Hichun haosapun jong Tonsing jah in, Chanu Tonsing, kachapa Vumthang deilhenna chan hi ipi tin nagel am? Nalunglam ahile, na u Vumthang komin hung ding le chun kadeisah e, ati tan. Hichun Tonsing in jong, He pa, nadeilhen u kachan hi kakipah e, hinlah kei meithai cha mi genthei kahin, nungah melhoi kei sanga aching athem hijat lah a, ka u Vumthang deisahna kachan hi noppeh leng, ajoule ka u Vumthang in alhen khel ding ham tia katijatpi ahi, ahin tin. Hichun Vumthang in jong adonbut in, Tonsing, ken kathilbol hi kabol khel kapoi. Kathilbol le kathusei hi tuni chanin kakisih kha naipoi, ati phat chun, Tonsing in jong anu koma chun, He nu, nangin ipi nagel am? Nang thuthu himai tahen, atin ahile, Tonsing nu Phanem chun haosapu jah a, He u, nasei hon chu hitahen, atin. Ahile mi jousen Vumthang te le Phanem te kihouna chu alunglhaina banun akipapi uvin, mi jouse kipah tah in khut abeng un, ao lah lah jeng un ahi. Hichun haosapu in jong, Tun kachapa Vumthang in adeilhen pen akilhen doh tan. Ahile tun kachapa Tilthang in, nangin nahinkho lhumkeiya chenpi ding le angkoipi dinga nungah melhoi hijat lah a koi pen hi nadeilhen em, atin ahile, Tilthang jong jangpet in nungah ho lah a chun Singnu kiti solama kona hung kon haosapu chanu alhum pen chu agakaidoh tan ahile, hichun nungah dang ho jouse chun Tonsing le Singnu chu a-otcha lheh un ahi. Hitichun Vumthang le Tilthang in ji ding akimu lhon phat chun, kichenna ding nikho chu akitep un, golvah thupi tah bol ding chule ni sagi chu Vumthang le Tilthang golvah a hung ho chu ju le sa nengchan in avah un ahi. Hiche golvah abol sung uvin, khotin a golthang kongkal hat ho ahaosa uvin, akisuhtup uvin, hichea kongkal a pang ding chun Vumthang le Tilthang jong ajao lhonin ahi. Gah het ding khat chu, pu le pa khanga kongkalna bol dan u chu khao kikal chup hilouva, selchal khu ana kal khup jiu ahi. Selkal kibol dan hi, chonbolpa ahilouleh golvah bolpa leitol a chu selkhom phut untin, hiche selkhom a hen dinga chu sel chu achaloh theilouna dingin suhtumin, akongjang ho chu nupa sunggao langa kona mihon ana suhngoipeh jiuva, chule mipi husan ajah louna dinga abilkol teni in vutvai ho chahthetna ana hetlutpeh jiu ahi. Chule sel chu akitom theilouna ding chun, sel chu ana vangoi deh jiuvin, ipi kilo jongle ima bou abol thei talouna dingin ana bol jiuvin, adin thei hamham kah a chun sel khoma chun ana hen jiuvin, alhanga gollhang kongkal chop han ho chun ana kal jiuvin ahi. Hitia sel chu kongkal a pang jousen akal jou uva, ajo soh kei leu, sel chunga chun saipikhup ana sit beh jiuvin, akal chup ana kitet beh kit jiuvin ahi. Hichea achaina pena akal jouva ahat jom jing ho le achaina pena hatpa khomite chu alhang mipiten jana sangpen jong ana peh jiu ahi. Khosunga haosa upa ho chu kongkal a ana jao ji lou vangun, kongkal chungchang chun pan nasatah ana la jiuvin ahi. Ajeh chu akho gollhang ho ahat u le ahatpa seh hilouva, akhosung pumpiu ngaisang le jana jong nasatah ana chang jiu ahi. Hitichun Vumthang le Tilthang jaonan kongkal chu ahin bol tauvin ahile, Vumthang le Tilthang chu achaina chanin apangdoh jou lhonin ahile, mipi chun Vumthang le Tilthang thahatna ho chu akipapi lheh un, chule alhang sunga gollhang ho jana sangtah jong achang lhonin ahi. Hitichun khosunga tehse ho le nupi upa achingthei ho chun Vumthang le Tilthang golvah chon abol kipapina chun pu le pa ten ana la choi un, jingvai langa chun hiti hin ana sauvin ahi. Ami kinim kinim e, chonpi kinim kinim e, chongpite, lengpite iti man kim jou louve, atiuvin. Hitichun la ana sauvin, haosate in a chun nomtah in ana lhauvin ahi. Sun hung hi kit phat in, la khat ma hi hitin ana sa kit uvin ahi. Mi hung loi hung loi, mitin hung loi, chonpite lamtol a, ningju aisa le nei tiuvin. La ana bol kit un, nilhah lang hung hi kit phat in, hiti hin la khat ana bol kit un ahi. Tuni a lhangkai ta e, chonpite kemsang lel a, lhang kihei dengdeng e, vangkho sial pol lai a, tonngai, golu kolva bang alam e, tin, hiti hin, ni sagi sung chun, kichep golcheh jat jat toh, ni lhum lhum chun, ju le sa ning chet in aneuvin, adon uvin ahi. Hiti chun, ni sagi jouvin, golvah thupi tah jong chu, ahung kichai tan ahile, khojet khovei a kona hung ho chun, kum hijat golvah kibol nan, tu chunga Vumthang le Tilthang golvah bol thupi hi kahe kha naipoi atiuvin, apachat lheh un ahi. Vumthang pa in jong, ama ateh tah jeh chun, Vumthang chu, khosunga mopo ding chun, athaneina lhingset ape tan ahi. Vumthang le Tonsing jong, haosa thaneina a, ahin nei hun a kipat chun, ijakai chu ahung lolhing lheh in, khosunga chun kingailutna le kikhohsah tona ahung pun be in ahi. Pu le pa te khanga chu, kithetona khang chu ana hin ajeh chu, meithai chanute toh kichen kha chu, aneona khat na ana kilah jiu ahin. Hijeh chun meithai chanute le chapate ding chun, abol thei te insung ho toh kichen ding chu ana hithei behseh lou ahi. Hinlah Vumthang pa khanga kipat hin, meithai chagate musetna ho chu ahung mang pan tan. Ngaidol a khosung don le kai ho a jong, meithai te chu ana kitosah lou a, haosa ten kin le dong ahin nei ji ding le, Tonsing le anu jong chu lhacha ana pang ji lhon ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal chal in ahile, Vumthang pa jong, tehse langin amano ahi tah jeh chun, atha jong alhom tan, ahung teh cheh cheh in, achainan ahung dammo lhakhat jouvin, Vumthang pa jong ahung thi tan ahi. Het ding khat chu, masang laiya chu mi athi le, tulai banga thidah jong ana kikhen pon, mi khat chu thi pah a athi ngal a, athi mong mong tai ti akihet chet phat le chun, meipum ana kap jiu ahi. Chutobang chun, Vumthang pa thi nia chu, loupi tah le kilom tah chun, thal ana kap uvin ahi. Alangkhat kitna, tukhang tobanga hi mi popouvin lhankhuh ana lai thei jong ahipon. Lhankhuh ana lai thei ding ho chu ahile, athite tucha ho bou chu lhankhuh ana lai jiu ahi. Hijeh chun, ana lal thei ji lheh un, khat touvin, khotona jeh a chu aga kitopi thei u jong ahi dehlou chu ahi. Ahile hiti chun lhankhuh ding chu khothempupa le tuchapa chun Vumthangpa kivuina ding chu in leitol a mun phalai khat avet jou lhon a chun, tubulpa in lhankhuh ding chu thumvei atu masa in, aban chu tucha dang hon aban jom uvin ahi. Vumthangpa ahung thi phat chun, pu le pate chonna dolin, leitol a mun hoilai tah chu, kilom tah le vethoi um tah chun avuidoh tauvin ahi. Vumthangpa hi ana that laiya, sa-ai bol mipa khat jong ana hi jeh chun, alhan chunga chun, Hongma thing mangchan hopna phut nun adam laiya, asa-ai bol toh, kiti le hompi ana tha le hompi lim asem uva, ana khaipeh jiu ahin. Sai ana kap jongle sai lim asem uva, jangsil ana kap jongle alim asem uva, vacha ho lah a muvanlai ho jong ana kap le, hiche ho chu, hitia chu asakap ho lim chu asem uva, athi nia akosa nau salu toh chun akhaipeh u ahi. Hiche ho jouse kikhaikhomna lailunga chun, mollhon saothim tah khat akhai kit un. Hiche mollhon a chun, muvanlai mul ho chu ana khaipeh kit uvin ahi. Gahet ding khat chu, mi jouse lhan chunga hiche muvanlai mul chu kikhai jou lou ahin. Hiche kikhaina thei ho chu, chonpi a lamkai thei louva, salen valet na kap ma, thipa a, ana thi ho vuilhahna chunga bou ana kikhai thei chu ahi. Ahile hiti chun phat le nikho ahung chal dungjuiyin, kum ni jouvin Vumthang le Tonsing in jong chapa melhoi tah khat ahin nei lhon tan. Vumthang in jong deichom tah in Jalaithang tin ana minvon ahi. Jalaithang ahung pen jou kum khat jouvin Tilthang le Singnu in jong chapa khat ma hi ahin nei kit lhonin, amin ding chun Nemkaijem tin ana minvo lhonin ahi. Vumthang in chapa Jalaithang asahna jeh chu namtin vaipi a abol theina le amelhoina kithangsoh ding deina jeh a ana minvo ahi. Nikhat hi Tilthang in lunggel khat ahin nei tan. Ama lunggel chu ahile, ipi kibol le a upa Vumthang haosatpuhna hi akilahpeh thei dem tia lunggel ahin nei pan tan. Amin toh thuh in ama le ama akitilin, a upa thana thei ding chu thil agong jing tan ahi. Ahin, khosunga gollhang ho thalah ding ati vangin, a upa Vumthang chu khosunga alen aneo in angailutna jan achang jing ahi jeh chun, koima akithat jo lou ding ahi kit in, hijeh jong chun achanga tha tilou, ama ding chun thildang himhim ageldoh pon ahi. Nikhat hi Tilthang in jong a upa gamla a puidoh a, agu a tha ding chu lunggel anei tan. Hijeh chun a upa komin gammang lah a khoila ding chun atem tan ahile, a upa jong chun imacha gel detdet louvin, anaopa toh khoila ding chun akigong tan ahi. Ahile hiti chun Vumthang jong akigo hai thethu jing laitah in, Tonsing in jong, "E o, hoiya dinga kigo nahi a, hung kile kit lou ding dandan a chu, na chuti kigot hai thethu ham?" atin ahile, aman jong Tilthang in khoila dinga atep dan chu asei tan. Hichun Tonsing in jong, "E o, ahilouleh nachanga nache sangin naloipa Jangmang khu kipuiyin, kalungthim anom mo sesu e," atin ahile, Vumthang in jong, "Ipi chu nalung op kai ham? Ucha khat kihuilha toh koma gavahdoh chu ipi asetna um ham?" atin. Hichun Tonsing in jong a upa Vumthang thusei chu anel nom tapon, hitin asei tai. "E o, nache ding ahi jongle hai khat hai ni beh hin kikhen inlang, in hung lhungin," ati tan ahile, Vumthang in jong, "Tonsing, ipi dia nei chuti somlal jeng ham? Damsel a kahung kile kit thotho ding ahi," atin, akivailhah lhon tan ahi. Hitichun Vumthang jong anaopa toh khomol a chun akisuto lhon tan ahile, Tilthang in thihnang ahin kiput chu Vumthang in amu tan. Hichun aman jong, "Boi, ipi dinga thihnang nahin kiput ham? Khoila dinga che din iti hilou ham?" atin ahile, Tilthang in jong olmo lou tah chun, "E o, khoila a khonna dinga chu jong atam ahin, ivangphat hun le jongin khoi khosung ana sopet jong bailam ahi, hijeh a chu ana um kha ding ham tia thal kahin kiput ahi," atipeh tan ahi. Hichun amani ucha jong agache lhon tan ahile, amun agalhun lhonin, Tilthang in asei bang chun, jong api khat le anou khat hin khoi khosung chu ana soh tah bah lhon tan. Hichun Tilthang in jong, He u, kasei hilou ham, kasei bang bangin jong in khoi kona soh e, atin, athal chu adoi jin, api chu akap tan ahile, jong jong chu eikhen ahung khe in, tol a chu chun jong jong athi jeng tan ahi. Tilthang in jong, He u, nang kal in lang khoi chu ana lan, keiman jong gala inge, ati phat chun, Vumthang jong thingphung a chun akal pan tan ahile, Tilthang in aupa thingphung akal laitah chun, meilou ho chu aganna thei pen in akithun in, aupa chu kap jeng ding tia aga doi le, Vumthang in jong anaopan thal a ahin doi chu amupil jap jeh chun, thingphung a kon chun kol lang chu akichom lha jeng tan ahile, anaopan jong aupa chu akap chop jeng in ahile, Vumthang jong meichang in adip akhah in, kol lang a chun chat thei louvin akitang lhan alum dan tan ahi. Hichun anaopan jong athi ahitai atin, jong akap lhah chu akipoh in, in lang ahin jon tan ahi. Tilthang jong in ahung lhung in ahile, ajinu Singnu in jong imacha helou ahi jeh chun, kipah tah in ahin poh chu alah lhah peh in, akisilna ding twisa aom peh in, Tilthang jong akisil in, an twi tah in ane khom lhon in, akicholdo lhon tan ahi. Chomkhat akichol jou lhon in, aunu Tonsing chu lunggim tah chun Tilthang te in a chun ahung in, Boi, Boi, na u toh kilhondoh nahi lou ham? Iti dan a ama hung lhung nailouva nang nahung lhun ham? Na u hoiya hung um pa ham? atin ahile, Tilthang in jong, jong khat akap le thanom a kathal chu akilah a, gam hung vah paipai hi, hung pai tante tin olmo lou tah chun aum tan ahile, Tonsing in jong athal amu lou jeh chun atah hi nante tin in lang chun akile tan ahi. Nilhah khojin ding kon a hin gollhang mi thum in Vumthang chu ahin poh uvin, in lang chu ahin thi tal jeng un ahile, Tonsing in jong Vumthang chu thisan naisan adimset chu amun ahile, akicha val in, He u, tin adal lut jeng in ahile, Tonsing in jong asei bang a chun, Vumthang in ahaina hu hai ni hai thum chu ahin kipoh lut man in, asen jeh anga chun imacha seiman louvin athi tan ahi. Tilthang in aupa Vumthang akap kap a chun, khosung gollhang mi thum chu sachang dinga ahung vaikon u toh kitoh a chu, amasang tah uva Vumthang chu hung chu ahi jeh a chu, amahon jong del lut pai ding tiu le, anaopa Tilthang in ahung vetpeh jeh a chu, nang lah a chu kisel dat uva, anaopa potdoh ding chu angah tauvin ahi. Anaopa apot potna chun, gollhang thum ho chu Vumthang adel lut pai un ahile, Vumthang in hitin asei tai. Kathi jou, hapta khat jou le, kalhagao va phu kahin lah ding ahin, hijeh chun, khosung mite koma, Tilthang in eitha dan nana seipeh lou diu, napi Tonsing koma bou aguh a nasei diu, chuteng le, phuba kanlah ni le, nangho thum in nei kithopi diu ahi tia ana vailhah u ahi. Tilthang in atha chu chomkhat tadih sel theina ding chun, Vumthang hi ama le ama meithal a khutsoi a kisukha a thi dan in asei un ahi. Gahet ding khat chu, Tonsing in ajipa Vumthang gamla a anaopa toh asoldoh nom louna jeh chu, Tonsing in Tilthang khanchan chonchan hi aguh a ana thimhet chu ahi. Alangkhat kitna, thupi tah le loupi tah a kivui ding Vumthang chu thiseh a thi ahitah jeh chun, midang kivui bangin akivui thei tapon ahi. Pu le pate chonna dol a thise kiti ho chu, thingphung a kona khe a thi, gancha tha, meithal a kisukha a thi, toset tojeh a thi, ama le ama kikhailih, hem a thi, tui a thi, gammang lah a thi dan kiti ho hi, khosunga ana polut ngailou u ahin. Hinla, itiham khat na deilou tah a kisukha a, inlum chan ahin kipolutna, inlum a thi um kha tah le, amaho chu khopam a ana kivui talouva, leitol aning lang khat a chu ana mo kivui vui ji chu ana hin ahi. Vumthang jong thiseh a thi ahi vang chun, insunga ahaina hu atan ahi jeh chun, insunga ahaina hu tan ahi jeh chun, midang thi ho ngailut tah le homtho tah a kivui hitalouvin, Vumthang jong chu hitichun leitol mang langa chun akivui tan ahi. Vumthang chu thiseh a thi ahi jeh chun, apa kivui bang chun ana kivui tapon. Chule koiman jong akhohsahpeh pouvin ahi. Ajeh chu tukhang jenga jong thise kiti ho hi lenkhom jong kibolpeh lou, chule kin le dong jong kineipeh lou. Chubana lhanmol a vui mala a, mohpai mang sanga, mun khat a chu ko kimoh laiya kivui ji ahi. Akhuti lou le anungjui um thei ding ahi jeh chun, anung umlouna dinga kilim bol ji lou ahi. Vumthang jong athi nung ahi vangin, lhagaovin khosung hoa chu ana lamlha jin, athisan phul a ana ding phat, alhin kah chun, hiti chun, miho hetthei tah chun ana kiphong jin ahi. Vumthang kitepna jong aphat ahung lhin phat chun, khochung chu thimpi ajing jengin, huiha nunin anungin, nisa jong meibul vom le lut chun atomin ahile, chunikho chun kichat tijat aum lheh in ahi. Ahile, hitia hui nun dan le nikho ho umdan akikhel phat chun, Vumthang tahsa gamla kona hinpo gollhang thum ho chun, Tilthang te in a agache tauvin ahile, Simcha in jong gollhang ho chu, ipi thu hitam ginchat lou vein nahung vahlut jeng uvin atin ahile, gollhang thum ho jong chun Tilthang koma chun, He pu, hungin, hilanga khu khothempu pan ngaichatna khat nanei ati phat chun, Tilthang jong chun gollhang thum ho chu ahin jui tan ahi. Gollhang thum ho jong chun khopam langa chun apuidoh un ahile, Tilthang in jong gollhang ho, thempu pa in a che ding ihilou u ham, iti dana khopam lang ijot u ham atin. Hichun gollhang khat in ahin donbut in, thempu pa in khomol a eina ngah u ahi atipeh tan ahile, Tilthang jong imacha seibe louvin gollhang ho nung chu ajui tan ahi. Kho aga khelkhel un ahile, gollhang phabep jong khopam a ana umsah u ahi jeh chun, amaho toh chun akitho un, Tilthang chu amanto mun khauvin ahen un, aupa Vumthang athana gamla langa chun apui tauvin ahi. Amaho jong amun agalhun un ahile, amun a chun Tonsing le thempu pa in ana ngah lhon in, gollhang hon jong Tilthang chu khum ana kiphuna chun akanbeh tauvin ahile, Tilthang in athi ding aket phat chun, kichatah in akap in, panpina athum in ataotho jeng tan ahile, Tonsing in jong hitin asei tai, Boi, kei thu a ichon diu ahile, sona pat a kangaidam sa nahitai. Hinla na upa kitepna hi molso lou thei hilou ahijeh in, ken thu kanei poi, lunglhaisel a nakisan ding ahitai atipeh tan ahi. Thempu pan jong hitin ahin sei tai, Tilthang, nang nom in da le chun na upa khut a nathi teitei ding ahitai. Hijeh chun nathi nung tengle phuba lah ding jong nahin ngaito lou ding, chule mu theilou ten jong Tilthang tahsa le lhagao hi ima nalo theilou diu, noimangpa koma thipbeh cha kichol ding ahi, ahin tin. Hichun thempu pan jong hasam in ahin sam in, Vumthang, nanaopa nakoma din kahin pui e, nalo lo hung lo tan atin ahile, Vumthang jong meilom lah a kon chun mu thei tah chun ahung kilah in, anaopa chu thumvei avel in alu chu atahsa a kon in abohdoh peh tan ahile, Tilthang jong athi tan ahi. Hitia Vumthang in Tilthang atha phat chun akom uva thingphung lentah chu abul a kon in keh ni akisoh in ajaldah jeng tan. Chule huipi hattah nung jong chu athip in, meibul kilom jong chu akihodoh tan ahile, Vumthang jong amang paipai tan ahi. Thempu pan jong thempu doi asam in, hilai mun chu suhthengna jong anei in, Tilthang chu amun mama a chun avuidoh in, in langa ahung kile tauvin ahi. Khothempu pan jong Singnu kom in thil umdan ho chu aseipeh in, Singnu chu lhamon thei thei jin nupi hon alhamon un, Tonsing in jong aupa Vumthang haosat hina chu aman aban jam in apotan, achapa Jalaithang akilah thei kah chun khosung chun vai ahom in, tilai a kipah tah a hinkho aman bang un amang jom kit tauvin ahi. Hello sopite, hichan hin thusim chai tau hitin, tuni hin sao khat kaga bol nom in, hiche hi ka upa channel hin, ama hin Pathen thu ahin sei jin, hijeh chun sopi u le nao ten ama kithopi vetsahnan, like, share le subscribe nabolpeh u hite tin temna kahin nei e. Hello sopite, hiche thusim hi gelthu a sopi James Kipgen in ahin sut ahin. Hiche thusim a hi sutkhel, seikhel, bolkhel jong um tei ding ginchat aumin, hijeh chun thusim ngai jousen neina hethem diuvin temna kahin nei e. Chule, hiche thusim hin chun sopi James chunga kipa thu sangtah kahin phongin, aban le abul a pat achaina chan hin ngai jouse chunga jong kipa thu kahin phong kit e. Aban lang le crime thusim khat ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, hiche channel jong hi like, share le subscribe bol pumin ana ngah kit ute.